잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 졸 왔어요. 집에 오는 길에 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요 늦잠 잤어요 오늘 아침에 늦잠 잤어요 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 노력 중이에요 커피를 줄이려고 노력 중이에요 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 밤에서 아침에 통하고 커피를 shall다 낮 laquelle에 전철에서 들여 중이 밤에 buffs 깊은舞기 decent에 Slack의 assessments 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를ets껏imize 다했었습니다. 졸았어요 I dozed off 집에 오는 길에 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요 늦잠 잤어요 오늘 아침에 늦잠 잤어요 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 노력 중이에요 커피를 줄이려고 노력 중이에요 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 지금 darkness을 통해서 늦 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 졸았어요. 집에 오는 길에 졸았어요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. 늦잠 잤어요. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 노력 중이에요. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. 잤어요. I slept. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm. I slept through the alarm. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm. I slept through the alarm this morning and missed the subway. I slept through the alarm. I slept through the alarm this morning and missed the subway. I slept through the alarm this morning and missed the subway. I slept through the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요. I dozed off. I dozed off. I dozed off. I dozed off. 집에 오는 길에 졸았어요. 전철에서 졸았어요. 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 I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway. and I feel refreshed. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. I dozed off on my way home on the subway. and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway. and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway. and I feel refreshed a bit. 늦잠 잤어요. I slept in. I slept in. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. I slept in this morning because I didn't have to go to work, even though it is a weekday. 노력 중이에요. I'm trying. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. I'm trying to cut back on coffee. 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 모르겠죠. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요. I dozed off. I dozed off. I dozed off. I dozed off. 집에 오는 길에 졸았어요. I dozed off on my way home. I dozed off on my way home. 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요. I dozed off on my way home on the subway. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed a bit. 늦잠 잤어요. I slept in. I slept in. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. I slept in this morning because I didn't have to go to work, even though it is a weekday. 노력 중이에요. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. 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 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep at night. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. At night. I'm trying to cut back on coffee. So I can have a sound sleep. At night. 눈이 따가워요. My eyes are burning. My eyes are burning. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. My eyes are burning from lack of sleep. My eyes are burning from lack of sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep. So I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep. So I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep. So I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep. So I need to catch up on my sleep tonight. 잤어요. I slept. I slept. I slept. I slept. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm. I slept through the alarm. I slept through the alarm. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm this morning. I slept through the alarm this morning. I slept through the alarm this morning. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway. I slept through the alarm this morning and missed the subway. I slept through the alarm this morning and missed the subway. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 일정에서 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요 집에 오는 길에 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요 I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit 늦잠 잤어요 오늘 아침에 늦잠 잤어요 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 노력 중이에요 커피를 줄이려고 노력 중이에요 I'm trying to cut back on coffee 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. My eyes are burning. My eyes are burning. My eyes are burning. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. My eyes are burning from lack of sleep. My eyes are burning from lack of sleep. My eyes are burning from lack of sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep, so I need to catch up on my sleep tonight. 잤어요. I slept. I slept. I slept. I slept. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm this morning. I slept through the alarm this morning. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요 집에 오는 길에 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요 I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit 늦잠 잤어요 오늘 아침에 늦잠 잤어요 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요 노력 중이에요 커피를 줄이려고 노력 중이에요 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요 I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night 눈이 따가워요 잠이 부족해서 눈이 따가워요 잠이 부족해서 눈이 따가워요 그래서 밀린 잠을 자야겠어요 잠이 부족해서 눈이 따가워요 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요 My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight 잤어요 I slept 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요 전철을 놓쳤어요 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요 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 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning, and missed the subway to work. 졸았어요. I dozed off. I dozed off. 집에 오는 길에 졸았어요. I dozed off on my way home. 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway, and I feel refreshed a bit. 늦잠 잤어요. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 노력 중이에요. 노력 중이에요. I'm trying. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. I'm trying to cut back on coffee. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. at night. I'm trying to cut back on coffee. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I dozed off. I dozed off. I dozed off. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed. I dozed off on my way home on the subway. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit. 늦잠 잤어요. I slept in. I slept in. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. I slept in this morning. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. I slept in this morning because I didn't have to go to work. I slept in this morning because I didn't have to go to work. I slept in this morning because I didn't have to go to work. I slept in this morning because I didn't have to go to work. even though it is a weekday. 노력 중이에요. I'm trying. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. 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 so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. My eyes are burning. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. 잤어요. I slept. I slept. I slept. I slept. I slept. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm. I slept through the alarm. I slept through the alarm. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. 출근하는 전철을 놓쳤어요. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. I slept through the alarm this morning and missed the subway to work. 졸았어요. I dozed off. I dozed off. I dozed off. I dozed off. 집에 오는 길에 졸았어요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요. I dozed off on my way home on the subway. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 개운해요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit. I dozed off on my way home on the subway and I feel refreshed a bit. 늦잠 잤어요. I slept in. I slept in. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 노력 중이에요. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee. 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. I'm trying to cut back on coffee so I can have a sound sleep at night. 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. My eyes are burning from lack of sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 자야겠어요. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. My eyes are burning from lack of sleep so I need to catch up on my sleep tonight. 잤어요. I slept. I slept. I slept. I slept. 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm this morning. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 잤어요. I slept through the alarm this morning. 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 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 전철을 놓쳤어요. 오늘 아침에 알람 소리를 못 듣고 계속 자서 출근하는 전철을 놓쳤어요. 졸았어요. 집에 오는 길에 졸았어요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았어요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. 집에 오는 길에 전철에서 졸았더니 좀 개운해요. 늦잠 잤어요. 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 평일이지만 출근하지 않아도 되기 때문에 오늘 아침에 늦잠 잤어요. 노력 중이에요. 커피를 줄이려고 노력 중이에요. 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. 밤에 깊은 잠을 잘 수 있도록 커피를 줄이려고 노력 중이에요. 밤에 깊은 잠을 잤어요. 밤에 깊은 잠을 잤어요. 밤에 깊은 잠을 잤어요. 밤에 깊은 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 밀린 잠을 잤어요. 밤에 깊은 잠이 부족해서 눈이 따가워요. 그래서 오늘 밤에는 밀린 잠을 잤어요. 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요